intensidadi, ma é pamodi kel vontadi di odja povu midjor. Txeu bês se enerjia é mal interpretadu, mas é kada un pa kabe se spasu na korason pa e tene, pa intende kuzê ki brother ta krê fala txeu bês. Sima nu fla, el mê ta fla, tudu kuza nu ka ta konkorda, ten opinions mesmu ki nu pode ti diverge na alguns pontus, ma metodolojia di nos pode ser diferenti, mas meta ku propósitu ten ki ser kel mê. Nton, é kel ki N ta fla senpri, si nu ten kel mesmu propósitu, sima Marcus Garvey fla, un Deus, un distinu, un meta, Áfrika pa afrikanus, kes na kaza i na diáspora. Nton, inspirason ta ben sen fin. Nu ta fala senpri, kontinuamenti, sima nu ta faze la sen na Pode Fla di Oracy, dja nu faze dizenas di konversas la, ilevason, meditason, nunka tenpu ka ta blokia-nu, temas ka ta para-nu, nen inspirason ka ta seka. Mo sima Cabral fla, retornu a fonti. Ten un lójika pamodi Cabral fla kel-la. E fala esensialmenti kel propózitu li, pamodi é kel fonti li ki ta da-u kel enerjia, é kel fonti li ki ta tra-u di kel dipreson sosial, é kel fonti li ki ta tra-nu mesmu kes toksinas ki nu ten na korpu.